Inimohverdused. Kas see on miski, millega tegelesid ainult muistsed asteegid ja Lõunamere saarte pärismaalased? Vale. Saaremaal Viidumäel on üks sünge ajalooga koht, kus 1300 aastat tagasi ohverdati inimesi. Viidumäe ohverduskoht on sügavalt Saaremaa lääneosa metsades. Siin kõrval on üks Saaremaa kõrgemaid mäeharju, mis tõusis jääajal esimesena merest. Viikingi ajal polnud siin enam meri, vaid vesine mülgas, mis oli kunagi olnud osa nüüdseks kinni kasvanud järvest. Kui me selle koha siin leidsime ja saime sellest teada, siis alguses oli segadus päris suur, sest me ei saanud aru, mis see on. See ei ole kalme, see ei ole linnus ja mingit aluse ka ei ole, sest põllumaid ei ole ümberringi. Aga leidi on hästi palju, on siin näiteks igasuguseid relvi, odaotsi ja nooleotsi hästi palju oli, hästi palju ehteid. Ja siis tulid ka inimluud, nii et ka inimluid on siit. See on siis nüüd koht, kus me leidsime kivid laotuna platvormiks poolkaare kujuliselt ja otse selle järsaku jalamil. Ja siin samas kõrval olid inimluud, nooleotsad. Siin olid toimunud inimohverdused. Me arvame, et see platvorm võib-olla oli ka seotud nende rituaalidega ja et me ei tea, võib-olla keegi seisis siin peal ja suunas seda rituaali ja ohverdamist. Tervelt sellelt alalt tuli välja inimluid. Ühest kohast leiti ka auk, mis oli täiesti inimluid täisaeg. Need inimesed ei olnud surnud rahulikku surma. Näiteks ühe mehe otsmiku luu oli terariistaga pooleks löödud. Ühel naisel oli aga ära raiutud kõrv ja tükk pealuust. Ilmselt oli teda löödud selja tagant. Kelleltki umbes minuvanuselt inimeselt raiuti ära ülemised esihambad, tükk ülemisest lõualuust ja ninast. Võite ette kujutada, et tema näos oli lihtsalt auk. Kõige kummalisem, osadel luudel tunduvad olevat närimise jäljed. Ehk siis kõigepealt on surnukeha olnud kuskil maa peal, mingid loomad on saanud neid konte närida ja alles hiljem on need luud kuhugi auku või hunnikusse maha maetud. Siit madalamalt, kus oli omal ajal soo ja kevadeti on praegugi niiske ja porine, leiti mingi puidust ehitise jäänused. See võis olla midagi paadisilla või laudtee sarnast. Siit ümbert leiti odaotsi, nii et tundub, et selles kohas oli relvi vette ohverdatud. See, mida me siin näeme, viitab inimohverdustele. Inimohvrite toomine polnud viikingiaegses Põhjalas tegelikult mitte midagi ebatavalist. Näiteks 11. sajandi kroonik Bremeni Adam kirjeldab, kuidas Rootsis Uppsala pühamus pandi iga 9 aasta järel 9 ohverdatud meest koos isaste, koerte, hobuste ja muude loomadega puudele rippuma. Merseburgi Hitmar mainib oma kroonikas, et taanlased ohverdasid Leires 99 inimest, hobust, koera ja muud looma. See ohverdamine siin ei olnud ühekordne tegevus, vaid kestis sajandeid. Arheoloogide senisel hinnangul kasutati ohverduskohta peamiselt 6.–9. sajandini pärast Kristust. See oli aeg, mil läänepoolses Euroopas domineerisid frankide riigid ja Põhjalas algasid viikingite retked. Aga kõige varasemad leiud pärinevad siin juba Lääne-Rooma riigi lõpuaegadest ning kõige hilisemad 13. ja 14. sajandist ehk ajast, mil Eesti oli juba ametlikult kristlik maa. Niisiis oli see paik inimestele oluline umbes 1000 aasta jooksul, enne kui see unustuse hõlma vajus. Tähelepanuväärne on veel see, et siit leitud esemed seostuvad meestega. Relvad niikuinii, aga ka siit leitud ehted on sellised, mida kasutasid mehed. Osa leidudest on väga sarnased nendele, mis leiti siit 20 kilomeetrit lõuna poolt Salme viikingilaevadesse maetud sõjameestel. Salmesse maetud sõjamehed olid päritolult skandinaavlased. Kuidas maeti sel ajal kohalikke saarlasi, me ei teagi. 8. ja 9. sajand, see Viidumäe aeg, ongi Saaremaa ajaloos üks mõistatus, sest me ei tea, kuidas inimesi maeti. Ja samas maetud ja neile kaasa pandud esemed on arheoloogide jaoks üks tähtsamaid allikaid selle aja kohta. Viidumäe ja paljud teised kohad Saaremaal, kust on leitud sellest ajast esemeid, viitavad sellele, et kohalike meeste kultuur oli väga sarnane skandinaavlaste omaga. Kanti samasuguseid riideid ja ehteid, kasutati samasuguseid relvi, kaunistati oma esemeid samade mustritega ja võib arvata, et jagati samu väärtusi ja räägiti isegi samu kangelaslugusid. Jääb mulje, et Saare mehed tundsid end viikingite sõdalaskultuuris umbes sama koduselt kui näiteks tänapäeva Eesti iduettevõtjad ülemaailmses tehnoloogiaäris. Kahjuks jääbki osa selle paiga loost teadmata. Arheoloogid jõudsid siia alles pärast seda, kui aardekütid olid kõige väärtuslikuma kraami siit juba illegaalselt minema viinud. Selline ongi lühidalt Viidumäe ohverduskoha lugu. Mis sina arvad, mis siin toimus?